Hello, family members khan, sob manu bhale aso la? Aji iman khushi para smiling face para ahile bi biya kotha ekta kobole ase. Biya kotha ekta. Kotha tu etu ase ki na, bishi manu business kuri thakibo, ami nisina, ami bi business kure. To apni khan bi kinaka feel kore, ami feel kura ekta koi dibo de aji de. Kunuba etu khan ke bi khushi pai ase, hoile bi enaka koa tu na olop kiba nisina lage o ami khan. Ami khan la saman lobole aha time te na, aishe, loishe, bishi laga nohoile bi 100, 200 laga uthai kena, apni morom karone loi ase de, enaka koi moikhan ke na. Apni morom karone loi dia ase de, eni loi dia, apni morom karone loi dia ase de, enaka koi to. To he, moi eni kobole tu na, moi morom karone apni khan eku poisa bi naphilabi. Etu loi jai kena ki kuribo etu la saman para apni khan na? Apni khan eku nalagishe koile na, eni nalobi, ami bi mon aram nai etu tu na. Apni khan bi loi jai kena mon aram nai. Aro loi jai kena kitiaba to, etu eku kam nai hoile bi morom para anishe, enaka use nokurina rakhi dia to, ami khan to eku khushi napabo de etu to. Etu karne apni use nokuribo koile na, nalage koile loa hi nalobi. Te, kile apni bi loss, moi tu eku loss nai loishe na, hoile bi apni loss hobo, poisa di kena use nokura to. Etu karne moi edi aji kobole mon to, loa time te na khushi para loile eku nohoi de. Hoile bi apni morom karne loi ase na, jabardast morom karne loi dia laga. Eneka to moi friends khan kunuba ke bi business partners khan ke apni khan bi eneka koi na nakoi ho, kunuba para eneka koile takhan bi koi to, hoi to, hoi to, eneka koi to, kunuba para to morom karne loi di ase, morom karne loi di ase, apni morom karne loi di ase koa to takhan bi hunibole mon nai koishe. Eki ase na, business khan mindset khan to eki ase wala, business manu khan laga to tai khan bi eneka koa to bhal nalage koina moi khan discuss kuri thake. To sob ke khushi pai ase, ami khan bi mon aram nai bi kiba nisina feel kore, guilty aro eko tai khan saman loi dishe koina moi khan bi khushi napai to etu to. Hey, tai to jabardast moi morom karne alchi para bi loishe wala eneka feel hoi jai na. To eku blessing tai bi, tar bi, moi bi eku blessing napabo to na. Etu karne apni morom karne loi di ase de, eneka to na. Moi ki nohoi, dusra ki bi etu to nakobo lage. Moi karne to enekai bhabi ase. Moi para bi ketia bi manu ke eneka nakoi aro nakobo. Kile moi bhal nalagile aro moi useful nohoile ami nalobo. Etu kotha to biya kotha nisinai ase na. Moi la customers ke hurt kuri dia nisinai ase de. Hoile bi eneka eku negative nalobi, biya nalobi de. Aro sorom lage to. Etu para biya kotha nisina ase de, le biya napabi de, moi laga customers khan. Sob bhal ase, ekta duita laga na. 100 te ekta nohile duita para eneka koi de. Koi kena na ase. Bishi bar nai koi. Aro hudai koi tai khan moi laga saman loa time te na. Etu khan toh ki hoise, tai khan bi habit ase pare na, moi khan sob habit ekta thake, muk para ene ulai jai, eku nabhabile bi, khushi para loile bi, needful ekta, tai toh necessary ase, etu lobo lage, hoile bi najani kena muk para eneka koi de, aro para bi eneka hoi jai, etu para biya napabi de, moi eneka koa toh, hoile etu ekta kotha koi di ase, no, bye bye, biya napabi.